Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وعلى الذين, bân attas orèng bânnya', هادوا sè natteppè aghâma Yahudi pasèra الذين. وعلى الذين, bân attas orèng bânnya', هادوا sè natteppè aghâma Yahudi pasèra الذين. Sè maksod الذين هادوا اليهود, tegghessa orèng Yahudi, tegghessa orèng Yahudi. حرمنا, ngaramaghi kaulâ Allah, حرمنا, ngaramaghi kaulâ Allah. ما dâ' bhârâng قصصنا sè nyarèta'aghi kaulâ Allah, قصصنا sè nyarèta'aghi kaulâ Allah, عليك attas sampèyan Muhammad, عليك attas sampèyan Muhammad. من قبل, dâri sabellunna, dâri sabellunna, dâri sabellunna ما قصصنا, dâri sabellunna ما قصصنا. Mon dhamma mangkèn panèka berarti mudhaf ilaih èbuwâng sanèka. أما بعد, la nèka berarti ghâllu nyamana mudhaf ilaih èbuwâng. Sè bâdâ tengnga mudhaf ilaih, أما بعد البسملة والحمدلة والصلاة والسلام على النبي. Sanèka. أما بعد nèka من قبل. Dâri sabellunna ما قصصنا, dâri sabellunna ما قصصنا في آية, è dâlem ayat, è dâlem ayat. وعلى الذين, bân attas orèng bânnya', bân attas orèng bânnya'. هادوا sè anatteppè aghâma Yahudi pasèra الذين. حرمنا, ngaramaghi kaulâ Allah, ngaramaghi kaulâ Allah. Ngaramaghi كل ذي ظفر, dâ' sabbhân-sabbhân hèwan sè andi' koko. Dâ' sabbhân-sabbhân hèwan sè andi' koko. إلى آخرها, sampè' akhèrra, sampè' akhèrra آية, sampè' akhèrra آية, sampè' akhèrra آية. Pon. Engko' sè nyarèta'aghi ka kakè rèya, Muhammad, apa-apa yang saya ceritakan kepada kamu tentang yang binatang yang halal, yang haram, juga saya sampaikan kepada orang-orang Yahudi. Padâ, sè èkabâlâ ka kakè rèya bi' sèngko' marè kèya èkabâlâ ka orèng Yahudi. Padâ haram. Sè èkabâlâ ka kakè haram, ka orèng Yahudi lambâ' iyâ haram kèya la. Malan ka orèng Yahudi rè di antarana ghâllu nyamana sèngko' ngaramaghi setiap binatang yang punya kuku. Kocèng jhâ' kakan. Macan jhâ' kakan. Sanèka ghi, kocèng jhâ' kakan, macan jhâ' kakan. Sanèka ghâllu nyamana. Sè andi' koko, maksudnya koko yang bisa membuat cengkraman. Sanèka maksodda. Makè ajâm akokowan, kèna. Coma ajâm akoko ghânèka tidak menjadikan alat cengkraman untuk menangkap lawan-lawannya. Nèka. Di antarana koko panèka, binatang yang tidak boleh dimakan adalah binatang yang bergigi taring. Nah, nèka tanggi, dan gigi taring nèka, siong ghi. Di siong sanèka nèka, yang bisa menangkap lawan-lawannya dengan gigi taringnya. Jadi, ta' ollè, ta' ollè dimakan. وما ظلمنا, bân ta' nganèyajâ kaulâ Allah, ta' nganèyajâ kaulâ Allah. هم dâ' الذين هادوا, هم dâ' الذين هادوا. Bi tahrimi dzalika, kalabân ngaramaghi ka'issa ma kososna alaika. Kalabân ngaramaghi ka'issa ma kososna alaika. Sèngko' sè ngaramaghi kakè, yang saya ceritakan kepada kamu juga diharamkan kepada orang-orang Yahudi. Saya tidak menzalimi mereka, tidak menganiaya mereka, tidak. Walakin kanu, bân tatapèna bâdâ pasèra alladzina hadu, bân tatapèna bâdâ pasèra alladzina hadu. Anfusahum, pan-sanapan abâ'na alladzina hadu. Maf'ul bihina bâkadâ. Pan-sanapan abâ' dhibi' alladzina hadu. Yadzlimuna panèka padâ nganèyajâ pasèra alladzina hadu. Yadzlimuna panèka padâ nganèyajâ, padâ zalim nganèyajâ pasèra alladzina hadu. Nganèyajâ dâ' abâ' dhibi'. Saya tidak menzalimi mereka, cuman mereka yang menzalimi dirinya sendiri. Saya tidak menganiaya mereka, tetapi mereka menganiaya kepada dirinya sendiri. Menganiayanya gimana? Menganiayanya, menzalimi dirinya sendiri. Birtikabil ma'asi, kalabân ngalakonè pan-sanapan ma'siyat, kalabân ngalakonè pan-sanapan ma'siyat. Ma'siyat al-mujibati sè anetteppaghi ponapa al-ma'asi, sè anetteppaghi ponapa al-ma'asi. Lidzalika dâ' ka'issa tahrim, lidzalika dâ' ka'issa tahrim. Tsumma inna rabbaka, maka karè-karè sampun Pangèran sampèyan, maka karè-karè sampun Pangèran sampèyan. Lilladzina, dâ' orèng bânnya', dâ' orèng bânnya', amilu sè ngalakonè pasèra alladzina as-su'a dâ' kajhubâ'ân. Èartè'èn tafsir ghânto nèka as-su'a, asy-syirka, tegghessa syirik. Tegghessa syirik, menyekutukan Tuhan. As-su'a dâ' kajhubâ'ân. Asy-syirka tegghessa syirik. Sè ngalakonè kajhubâ'ân otabâ syirik, bijahalatin asabâb budhu. Bijahalatin asabâb budhu, bijahalatin asabâb budhu. Kèng ta' onèng, sala kajhubâ' kèng ta' onèng. Tsumma tabu, maka karè-karè atobhât pasèra alladzina amilu. Maka karè-karè atobhât pasèra alladzina amilu. Maksod atobhât nèka, raja'u, tegghessa abâli pasèra. Tegghessa abâli pasèra alladzina amilu. Orèng atobhât nèka abâli. Abâli ka Allah sanèka. Orèng jhâ' rèng atobhât nèka la atobhât, ponan atobhât rowa la abâli ka Allah. Abâli ka Allah. Lambâ' èkaloppaè Allah, èdina'aghi Allah. La ta' jâng-bâjâng, la ta' sabhârâng. Nah, nèka bâktona jâloksak. Mangkèn la atobhât, mon la atobhât la abâli ka Allah. Min ba'di dzalika, samarèna ka'issa amilus su'a, samarèna ka'issa, dâri samarèna ka'issa amilus su'a. Marè alako jhubâ', marè alako syirik, orèng panèka atobhât abâli ka Allah. Bânnè coma kèng atobhât, wa aslahu bân aghâbây bhâghus, pasèra alladzina amilu, bân alako bhâghus, pasèra alladzina amilu, alako bhâghus, aghâbây bhâghus, amalahum dâ' lakona alladzina amilu. Amalahum dâ' lakona alladzina amilu. Marè atobhât ka Allah Ta'ala, abâli ka Allah Ta'ala, pas alako bhâghus, bhâghus lakona, èpabhâghus. Inna rabbaka, saongghuna Pangèranna sampèyan, saongghuna Pangèranna sampèyan, min ba'diha, dâri samarèna, ahana nèka, ai al-jahala, samarèna budhu, samarèna budhu, samarèna budhu. Awit taubati, otabâ tobât, otabâ tobât. Pangèran sampèyan panèka, samarèn sampèyan lambâ' kèng budhu, sè alako ta' bhendher, otabâ alako ta' bhendher panèka pas atobât sampèyan nèka, la ghafurun, panèka èyèktè zat sè bânnya' nyapora, panèka èyèktè zat sè bânnya' nyapora. Panèka èyèktè zat sè bânnya' nyapora. Lahum dâ' alladzina amilu, lahum dâ' alladzina amilu. Rahimun tor zat sè bellas, rahimun tor zat sè bellas, bihim dâ' alladzina amilu, bihim dâ' alladzina amilu. Kaulâ bân sampèyan nèka alako jhubâ' kèng ta' onèng, marèna pas atobât abâli ka Allah Ta'ala, atobât pas terros aghâbây bhâghus, aghâbây bhâghus dâ' lakona, lakona terros bhâghus. Samarèna itu, Allah Ta'ala panèka tettep nyapora, Allah Ta'ala nèka tor bellas, nyapora Allah Ta'ala. Kok kaulâ bân sampèyan nèka atobât. Malum manossa sampèyan enga', "Kullu bani Adama khatta'un," sakabbhiyânna ana' poto Adam nèka bânnya' alako sala. La-kala manossa alako sala. Cuman orèng alako sala panèka bânnè pas jhubâ' ros-terrosan, bhunten. Kalau orang itu mau merubah diri. Kadhi napa? "Wa khairul khatta'in at-tawwabun." Sabhâgus-bhâgus orèng bânnya' melakukan kesalahan, at-tawwabun, orèng sè bânnya', napa nyamana, atobât. Mon la atobât, at-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lah. Orèng sè atobât dâri dusana padâ bân orèng sè ta' andi' dusa. Ini sè pentèng kaulâ bân sampèyan panèka. Sanajjân saarèna panèka ca'na Kanjeng Nabi alako dusa 70 kalè. Sanajjân saarèna panèka ca'na Kanjeng Nabi alako dusa 70 kalè. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan mau bertobat. Coma tobâtta panèka tobât ongghuwân, tobât ongghuwân ku ghâllu nyamana lakaran ta' abâliyâ polè sajjhâ. Sanèka ghâllu nyamana sajjhâ. Sanèka, bhunten, tettep bi' Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tetap Ghafur. Tetep Allah Ta'ala panèka nyapora. Malah ini tambahin lam, lam taukid, la Ghafur. Pas Allah Ta'ala Rahim. Sanèka. Nèka la kan sifat Allah Ta'ala. Nèka. Mon nyaporana Allah Ta'ala nèka bhunten tanpa pamrih. Mon kaulâ bân sampèyan, iyâ sapora jhung satèya, kèng awas dâ' bellâ ghibâ awas sabârâ. Mon kaulâ bân sampèyan, ghibâ awas sabârâ. Allah Ta'ala bhunten, palèng nyapora, nyapora. Rahim, Allah Ta'ala nèser. Asli nèser Allah Ta'ala. Mon kaulâ bân sampèyan, iyâ satèya ghi' nèser endâ' buding. Lagi bâdâ nèka bârâng mon manossa. Allah Ta'ala bhunten. Nèka tadâ' pa-napana, la Ghafurur Rahim. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal musyrikin. Saongghuna Nabi Ibrahim, inna Ibrahima kana, panèka bâdâ pasèra Nabi Ibrahim. Ummatan panèka panotan, ummatan panèka panotan. Imaman tegessa imam, tegessa imam, pemimpin. Tegessa pemimpin, tegessa pemimpin. Tegessa pemimpin. Qudwatan, sè dhâddhi ikutan, napa tadi? Sè dhâddhi qudwah, sè dhâddhi panotan. Ummatan panèka panotan padâ, imaman tegessa pemimpin, qudwatan tegessa panotan, pemimpin padâ. Khadiman, khadiman hi. Hah? Jami'an, sè ngompollaghi, sè ngompollaghi, sè ngompollaghi, li khisalil khairi, dâ' pan-sanapan tèngka bhâghus, dâ' pan-sanapan tèngka bhâghus. Dâ' pan-sanapan tèngka bhâghus. Allah Ta'ala sadhungè, sadhungè. Nabi Ibrahim itu adalah ummah. Ummah iki enten niku bânnè orèng bânnya', bhunten. Sè ngarepaghi ummah nèka. Mon kaulâ bân sampèyan ngartèn ummah nèka orèng bânnya'. Tapè Allah Ta'ala menjadikan umat panèka, umat sè bâdâ ka'dinto untuk Nabi Ibrahim panèka adalah Nabi Ibrahim. Dhâddhi umat ka'dinto panèka kaangghuy Nabi Ibrahim panèka adalah imam. Nabi Ibrahim itu adalah seorang imam, seorang panutan yang mengumpulkan para penyamana untuk kebaikan yang sangat banyak. Jadi ya, nèka Nabi Ibrahim. Ghi Nabi Ibrahim ghi dalam cerita ghi buru panèka, kita ghi Dzulhijjah ghi buru panèka. Dan nèka Nabi Ibrahim terkumpul semuanya. Kebaikan la tadâ' padâ bân Nabi Ibrahim nèka. Maksud kadhi napa nèka? Ana'na èbelli. Demi taqarruban ilallah. Demi sebagai kedekatan kepada Allah. Ana' rowa belli, belli. Kèng bi' Allah Ta'ala èkaburu. Cokop. Ghân kakè atoro' tang ngoca', ghân kakè todhing èbelliyaghi ca' karna ta' èdhi bânnè ghellâ' nyamana. Nèka sudah menunjukkan jhâ' Nabi Ibrahim nèka Allah. Pas padâ bân ana' ghellâ' nyaman, padâ bân ana'. Jhung, amèmpè, Jhung, ghellâ' nyaman. Amèmpè kaangghuy nyambelli kakè, dâremma mongghu kakè. Èngghi malarang parènta dâri Allah Ta'ala, siap. Ana' siap èbelli. Ghulâ bân sampèyan. Coba kakè belli bi' kol. Adhu, Pak. Dâremma, Pak. Dâremma, Pak, sè kodhuk, Pak. Ghulâ bâdâ sayang è kodhuk, Pak. Nèka kodhuk, Pak. Iyâ. Ampon, iyâ. Mon mangkèn Nabi Ibrahim pottrana sè Ismail èlang. Ampon, Pak. Iyâ, torè. Iyâ, torè. Dhâddhi Nabi Ismail siap ka'dinto. Siap. Bebo berarti ya. Siap Nabi Ismail. Pèkot, Pak, pertama sanèka tadi. Pèkot bhâdhân kaulâ, tanang bân soko bhâreng pèkot. Malè ta' ghuliyân dân kaulâ sè èbelli bi' panjhennengngan ka'dinto. Pèkot, pèkot, pèkot. Malè mangkèn nèka dârâ ta' tampesan ka panjhennengngan, dân kaulâ nèka dhusa ka panjhennengngan, mon makotor angghuy panjhennengngan nèka. Nèka ana'. Karna bit-abit ghellâ' nyamana pas anu. Pak, mangkèn binèna nèka. Jhâ' talèn, Pak, dân kaulâ, Pak. Marè talèn, jhâ' talèn. Lah, ca'na maro talèn, Cong. Marè talèn, ta' kan terpaksa kèng ana', Pak. Ya Allah, ya Rabbi Karim. Kèng terpaksa dân kaulâ sè èbelli ya, Pak, ya. Apa jhâ' talèn, jhâ' lepas, lepas, lepas. Bhunten dân kaulâ nèka. Usaha untuk ta' ghuliyân. Ya Allah, nèka ana' lagi, ana'. Embung yâ tarèng Iblis. Mari yâ tarèng kabbhi nèka. Tarèng. Apa dâ' sampèyan mè' nang-tennang hatiku bâdâ è romana. Anang sampèyan èkèbâ bi' bapa' nèka mangkèn èbelliyâ ghellâ'. Bâdâ rèng towa nyambelli ana'. Ambâ. Sè berangkat ghu ta' sampèyan la kadhâ' la ghellâ' ngèbâ todhi', lo cè' tajhem, ngèbâ talè, kabbhi mèkot anang dâ' ghellâ'. Lha, ana' mè' bâdâ bapa' nyambelli ana' ghellâ' nyaman. Enjâ' ollè parènta bi' Allah. Mon ollè parènta bi' Allah Ta'ala, apa polè Ismail ghellâ', makè ghulâ siap èbelli. Adhu. Nèka lagi, embung siap kèya èbelli. Nèka lagi, embung siap kèya èbelli. Dan ini kan Nabi Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim nèka merupakan ummatan. Ummatan nèka yartèna imaman qudwatan jami'an li khisalil khairi. Nabi Ibrahim nèka merupakan pemimpin yang menjadi panutan karena menghimpun seluruh kebaikan ada di pada Nabi Ibrahim. Qanitan, tor qanitan, tor orèng sè tundhu'. Tor orèng sè tundhu', tor orèng sè tundhu'. Muti'an tegghessa ngabhâktè. Tundhu' nèka ngabhâktè lillahi dâ' ka Allah, lillahi dâ' ka Allah. Hanifan tor halè condong, hanifan tor halè condong, halè condong. Condong nèka bâdâ sè ama'na mèrèng, bâdâ sè ama'na condong. Panèka hanif nèka ghulâ nyang lebur, condong, mèrèng, lebur. Iladdini dâ' aghâma, iladdini dâ' aghâma al-qayyim sè loros, al-qayyim sè loros. Nabi Ibrahim nèka hanifah, orèng la lebur ka aghâma Islam. Mon kaulâ bân sampèyan nèka, kèng jangan tidak sanèka, lè. Kèng jangan tidak. Maksod kèng jangan tidak kadhi napa? Ghi buktèna mon abhâjâng, sengka. Jârèya. Mon lebur nèka, luar biasa abhâjâng, neng dâ'-adâ'. Bâdâ neng di-budi bhunten. Neng di-budi pèkkèr labâng neng kèya. Ghi mon pengurus ta' napa, pengurus ta' kèya. Mon pengurus ta' napa, nèka kèya. Dhâddhi, mon Nabi Ibrahim kan hanif. Lebur ka Islam nè. Mon ghulâ bân sampèyan, kèng terpaksa, amarghâ la kala bâdâ parènta. Bagaimana tidak? Jhâreng la kala parènta, lè. Dinah jâ'-kajâ', lè, sè nèka tanggi. Jâ'-kajâ', mon ghulâ sampèyan. Mon Nabi Ibrahim, lebur. Kan lebur, abâ-abâ ngèdhâ. Lalu nèng lebur, abâ ngèdhâ. Sè nèka, lè. Mon ghulâ bân sampèyan, terpaksa. Silakan kèngèng paksa, kèngèng parènta bi' Allah Ta'ala. Ya. Mau tidak mau. Lah, nèka tanggi mau tidak mau. Walam yaku, bân tadâ' pasèra Ibrahim, bân tadâ' pasèra Ibrahim, asar walam yakun. Ghulâ nyamana mangkèn panèka, jazm kalabân kabuwangan nun, walam yakun. Bân tadâ' pasèra Nabi Ibrahim minal musyrikin, panèka dâri pan-senapan orèng sè musyrik. Panèka dâri pan-senapan orèng sè musyrik. Nabi Ibrahim itu tidak mensekutukan Allah. Panèka, malahan tuhan-tuhan mereka itu dibabat habis di sekitar Ka'bah 70, apa napa? 360 berhala nèka. Syakiron li an'umi, syakiron tor halè orèng sè asyukur, tor halè orèng sè nyukuri, tor halè orèng sè nyukuri. Tor halè orèng sè nyukuri. Li an'umihi, dâ' pan-senapan nè'matta Allah, dâ' pan-senapan nè'matta Allah, dâ' pan-senapan nè'matta Allah. Nabi Ibrahim selalu mensyukuri nikmatnya Allah. Nikmatnya Allah. Ay sharifan jami'a ma an'amallahu bihi alaihi. Bihi alaihi. Artinya mensyukuri nikmat, semua nikmat Allah Ta'ala, benar ya. Nikmatnya Allah ini memang dipergunakan untuk kepentingan Allah dan perintahnya Allah. Gitu ya. Ghellâ' kalangkungan mon Nabi Ibrahim. Bayangkan mangkèn nèka. Kambingnga 1000 èghâbây korban. Lebbi tong mangkèn ghân sanapa'an mangkèn sèttong. 1000 kambing. 300 sapè, 100 onta. Sakalè berkorban, bâlâ, lebbi tong mangkèn. Sekitar bâdâ 10 miliar. Sakalè korban. Mon korban sampèyan. Ghi' mantep atandhi. Jhâ' sakè' sèngko' soghi, engko' sè abângon masjid Peniraman rowa. Lah, nèka tanggi. È bâktona ta' andi', jhâ' sakè' sèngko' soghi. Pas soghi, jhâ' sakasa. Lah, ngghi, jhâ' sakasa. Tako' ètemmo, tako' ètemmo orèng. Jhâ' sakasa, tako' èdhing bi' orèng, jhâ' andi' pèssè. Lah, mantep apa? Engko' jhâ' sakè' andi'. Wah, ndak ada sè ngoca' rèya. Engko' jhâ' sakè' andi'. Kadhi-bindhi bi' engko'. Nèka tepanta'an, tepanta'an. Kapan andi'? Jangan komen. Jhâ' sakasa. Tako' èdhing orèng. Lah, nèka tadi. Mon èdhing orèng, tako' èentarè bi' panitia pembangunan. Mon èentarè pangèbâ, map taghi nyamana. Kebutuhan bâri' ka Pak Haji. Kebutuhan bâri' ka Pak Haji. Lah, kan pas kodhu ghulâ kabbhi. Baik, kok taghi nya. Lah, nèka Nabi Ibrahim. Syakiran li an'umi, Nabi Ibrahim nèka mensyukuri semua nikmat Allah. Ca'-oca' mensyukuri nèka, ay sharifan jami'a ma an'amallahu bihi alaihi. Berarti, apa nyamana, menggunakan semuanya nikmat yang diberikan oleh Allah. Disalurkan semuanya nikmat yang diberikan oleh, disalurkan sesuai dengan tempatnya. Èsalurraghi. Panèka fakir miskin, semuanya makin yang membutuhkan disalurkan. Kaulâ ka sampèyan marè adhungèng lagi, kaulâ ka sampèyan nèka marè adhungèng. Bâdâ orèng andi' roma membangunnya panèka sekitar habis 150 miliar. Jadi kita gini, andi' roma sekitar 150 miliar. Kapan bit-abit manèka bi' orèng èbelliyâ. Èbelliyâ 100 miliar, ta' èbâghi. Èbelliyâ lebbi 100 miliar, ta' èbâghi. Pas bit-abit panèka ghâllu nyamana amèmpè apa? Amèmpè romana panèka ghâllu nyamana ètempatè orèng sedang menghatamkan Al-Qur'an, semuanya yang menghatamkan Al-Qur'an pakai jas semuanya, pakai jas, pakai jas. Pon. Pas èsarè mangkèn panèka, entar dâ' sèttong pondhuk, sèttong pondhuk nèka termasuk pondhuk tahfidz. Pondhuk menghafalkan Al-Qur'an. Kan gitu. Kapan dâpa' panèka, pas persis apa yang ada, yang ditemukan dalam mimpi panèka, ternyata orèng sè bâdâ è sebuah bangunan, è pondhuk tahfidz panèka ajâsana sadhâjâ. Pas kadhi napa mangkèn? Pas mator orèng panèka, sè andi' roma, "Kèyaè, dhân kaulâ andi' tempat, andi' roma, manabi karaddhu mongghu panjhennengngan èpasra'aghina kaangghuy ètempatè pondhuk tahfidz ka'dinto." Sekitar 150 miliar. Mè' bângal tang ghilâ, nèka tang ghilâ. Mè' bângal tang ghilâ nyamana. Nèka ghilâ nyamana dunia yang mesti. Biyasana kaulâ bân sampèyan nèka, jhân bânnya' nèka biyasana jhân bânnya' jhân èman. Mungkin apa depan Korun lagi, sepupu Nabi Musa. Kapan mangkèn panèka dhunnyana sè tong-bitong kaangghuy èpakalowar sebagai zakat, panèka tang ghilâ, wah, nompo' padâ bân ghunong. Lah, nèka tang ghilâ, wah, nompo' padâ. Ah, jhân rèng-orèng to-bhuto. Nyaman Nabi Musa, ta' alako, ta' sabhârâng, morong rè dhunnya jhâ' bânnya'. Lah, nèka. Tapè èntar Allah Ta'ala ngèdhing dhungèng orèng, ya Allah. Tenggelamkan dhunnya ka'dinto, ya Allah. Malè ta' dhâddhi fitnah, ya Allah. Apa to? Tenggelam. Sampè' bân Korun, bân pangèkot Korun tenggelam kabbhi, ditelan oleh bumi. Pas bâdâ jhâ'-ojhân, mon nemmo dhunnya è dâlem tana panèka, itu adalah harta karun. Iku tadi ya, kèca' ojhân kaya. Lah nèka bâdâ sè adhungèngaghi, sè adhâbuwaghi, Korun sampè' mangkèn nèka dalam proses perjalanan sè kennyot bi' bhumè nèka, sampè' bâkto arè kiamat. Itu baru di dunia, belum lagi di akhirat, ya Allah. Sehingga kaulâ bân sampèyan jhâ' kala-kalè dhunnya. Dhunnya nèka ta' osa tahan. Mon ètahan nèka ghâllu nyamana lotho', sè nèka lho. Lotho' la bâgi ka orèng, bâgi, bâgi. Jhân dâteng, jhân dâteng. Cangèng, apa sakarong bâgi orèng dâteng du karong. Du karong bâgi orèng dâteng tello karong, sè nèka tèngghi. Kaulâ bân sampèyan dhâddhi rèng soghi, tang dhi. Ta' namen rambutan dâteng, ta' namen semangka dâteng, ta' namen durian dâteng, sabhârâng dâteng. Ya Allah. Kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Sènga' kaulâ bân sampèyan. Wa hadahu ila siratim mustaqim. Wa hada bân noduwaghi pasèra Allahu dâ' Ibrahim, bân noduwaghi pasèra Allahu dâ' Ibrahim ila siratim dâ' lân-jhâlân mustaqimin sè loros, mustaqimin sè loros. Mon ghuru dhân kaulâ, kaulâ lambâ' sè ngajhi tafsir dâ' Kè Kholil Nawawi Zogiri nèka. Pas katamoyan, katamoyan Habib. "Kèyaè, saorang panjhennengngan ghântheng BHI sè, Kèyaè." Dhâddhi bi' Kèyaè ka'dinto èlepas, èparèngaghi dâ' ka Habib ka'dinto. Gianyar tadi. Pas lagghu' dâteng tamoy ka Kèyaè ka'dinto. Asadhâka sarong 10 bighi. Dhâddhi bâri' asadhâka sèttong sarong, lagghu' dâteng bâlessanna dâri Allah 10 bighi. Dhâddhi cocok yang Al-Qur'an, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amtsaliha." Siapa yang datang dengan membawa satu kebaikan, Allah Ta'ala akan membalas 10 kebaikan yang sama. Lha, kadhi napa Kè Kholil dâteng orèng asadhâka sarong 10 bighi ghânèka? Molar Kè Kholil nangès. "Ya Allah, bhâdhân kaulâ bânnè terro bâlessa mangkèn ka'dinto, ya Allah. Terro ghu-lagghu ka'dinto, ya Allah, bânnè mangkèn sè èarep ka'dinto, ya Allah." Mon ghulâ bân sampèyan. Asadhâka mangkèn 100.000, lagghu' dâteng 1 juta. Lah, nèka tèngghina, tèngghi. Asadhâka sèttong, pas dâteng lagghu' 10 juta. Dâri mana kèra? Nangès ra kèra. Adhu, bânnè nangès tèngghi. Apa pikir jâ' kajâ lagghu' asadhâka polè, ya Allah, iku tèngghi, ya. Kè Kholil molar. Tako' bâlessan panèka coma è dhunnya, è dâlem akhèrat ta' ollè bâles, ta' ollè bâlessan. Ya Allah, nèka. Lah, mungkin Nawawi sè mangkèn sè atinggal omor nèka, ponakan apa nèka tadi? Seorang waliullah. Mobil bânnya' nèka. Mobil bânnya'. Mobil sè dhâng-ghândhâng nèka kadhâng-kadhâng èobbhâr bi' Kè Nawawi sè mangkèn nèka. Kèng dhuli kè bâburu bi' pottrana nèka. Sè ghândhâng èobbhâr nèka. Jadi, Jhâ' entar ka Sorbhâjâ. Dâri Sidogiri, dâri Pasuruan entar ka Sorbhâjâ ka'dinto. Amobil, nyetir dhibi' bâriyâ. Palèman nèka èkaloppaè, noro' bis umum. Ulama loppa ka dhunnya, maghâllu bân sampèyan. Iki bâdâ malah kapan tadi, toko èlang iki. Nèka bhunten nèka, dâpa' Sorbhâjâ nèka, molaè nèka noro' bis umum. Noro' kendaraan umum, èkaloppaè dhunnya, dhunnya dhâng-ghândhâng ka'dinto. Ya Allah, ya Rabbi Karim. Nèka. Bân Allah noduwâghi dâ' Nabi Ibrahim dâlân jhâlân sè loros, lakar bi' Allah Ta'ala Nabi Ibrahim ditunjukkan kepada jalan yang lurus. Jalan yang lurus nèka adalah agama Islam. Ai dinin qawimin la i'wijaja fihi. Artinya, agama yang lurus adalah agama Islam, la i'wijaja fihi, agama yang tidak bengkok. Wa ataina, bân aparèng kaulâ Allah, bân aparèng kaulâ Allah dâ' Nabi Ibrahim. Fihi panèka bâdâ è dâlem lafat atainahu. Iltifatun dhinèng iltifat, dhinèng ngallè. Iltifatun dhinèng ngallè, atolè, ngallè anil ghaibati dâri dhamir ghaib. Anil ghaibati dâri dhamir ghaib. Fid dunya, è dâlem dhunnya, hasanatan, dâ' kabhâghusân, dâ' kabhâghusân. Hiya dhinèng hasanah, dhinèng hasanah, as-sana'u panèka pangalem. As-sana'u panèka pangalem, al-hasanu sè bhâghus, al-hasanu sè bhâghus. Fi kulli ahlil adyani, è dâlem sabbhân-sabbhân penduduk pan-sanapan aghâma, è dâlem sabbhân-sabbhân penduduk pan-sanapan aghâma. Nabi Ibrahim itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala memang diberi kebahagiaan di dunia, kebaikan di dunia. Kebaikannya di dunia beliau, semuanya orang yang mempunyai agama masing-masing menyanjungnya Nabi Ibrahim. Lakar èalem bi' sakabbhiyânna orèng yang mempunyai agama nèka, Nabi Ibrahim nèka diakui keberhasilannya, kebaikannya, kedermawanannya. Gini kan. Sampè' sè dâ' kana' ghellâ' sè lagi. Jangankan manusia, malaikat nèka la kagum. Sampè' malaikat nèka acabis berupa manusia. Aduh, panjhennengngan ta' èman dhunnya nya'-bânnya' ghânèka nèka. Itu. Èjâwâb Nabi Ibrahim. Dhâddhi, kullu ma indi laisa li. Iku ta' ghi, mon ta' kalèro sanèka ta' ghi. Mungkin sekalipun salah redaksinya. Semuanya yang ada pada saya itu laisa indi. Pola sanèka bahasa sih. Bâdâ è ghulâ, sa. Bhârâng sè bâdâ è ghulâ, bâdâ è ghulâ bâriyâ. Tapè sadhâjâna nèka andi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ è ghulâ bâriyâ. Tadâ' pa-apana. Nah, nèka tadâ' pa-apana. Kècang bâri' du malem lebbi lewat itu. Pokoknya mana? Sè bâdâ, iyâ, wafatu. Pas bâdâ bab, pokoknya lagi ya. Enga' sampèyan, sampèyan. Jadi, mari apa lagi? Buka, buka, buka. Nah, buka, penyareng, penyareng, buka. Dhâddhi, bhârâng sè bâdâ è ghulâ bân sampèyan nèka rosak. Sè tettep nèka bhârâng sè bâdâ è Allah Subhanahu. Ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Sè nèka tang ghiyâ. Bhârâng sè andi' sampèyan nèka rosak, kena habis. Allah. Ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Bhârâng sè bâdâ è ajunanna Allah Ta'ala, kagunganna Allah Ta'ala, ta' kèra dâ' lagi. Sè nèka, mon sè bâdâ è abâ', abâ' bhuto kabbhi. Bhuto kabbhi. Asyhadu an la ilaha. Wa innahu, bân saongghuna Nabi Ibrahim, fil akhirati, è dâlem akhèrat, è dâlem akhèrat, laminas sholihina, yèkte panèka dâri pan-sanapan orèng sè soleh. Yèkte panèka, panèka yèkte dâri pan-sanapan orèng sè soleh. Sè orèng soleh nèka, alladzina, nyatana orèng bânnya'. Nyatana orèng bânnya', lahum sè panèka èkaandi' alladzina. Lahum sè panèka èkaandi' alladzina. Asyhadu an Ad-darajatu, dhinèng pan-sapan pangkat derajat. Dhinèng pan-sapan pangkat derajat. Al-ula sè tèngghi. Al-ula sè tèngghi. Al-ula sè tèngghi. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Al-ula sè tèngghi. La haula wala quwwata illa billah. Tsumma auhayna, maka karè-karè aparèng wahyu kaulâ Allah. Maka karè-karè aparèng wahyu kaulâ Allah ilaika dâ' sampèyan, ilaika dâ' sampèyan, ya Muhammad, wahai Muhammad, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka karè-karè aparèng wahyu kaulâ Allah ilaika dâ' sampèyan, ya Muhammad, wahai Muhammad. Wahyu Allah Ta'ala napa? An ittabi' millata Ibrahima hanifa. Tegghessa noro'a sampèyan Muhammad, tegghessa noro'a sampèyan Muhammad. Tegghessa noro'a sampèyan nèng Muhammad nèka wahyuna Allah Ta'ala. Noro'a millata, ma'nana milla, dina Ibrahima, dâ' aghâmana Nabi Ibrahim, dâ' aghâmana Nabi Ibrahim, dâ' aghâmana Nabi Ibrahim. Muhammad, pabri wahyu ka kakè, kakè rèya bri wahyu, abri parènta. Nah, abri parènta. Napa parènta Allah Ta'ala? Kakè noro' aghâmana Ibrahim, ya. Noro' panèka hanifan, halè condong. Halè condong, halè lebur, halè condong, halè lebur. Wa ma kana, bân tadâ' pasèra Ibrahim, bân tadâ' pasèra Nabi Ibrahim, bân tadâ' pasèra Nabi Ibrahim. Minal musyrikin, panèka dâri pan-sanapan orèng musyrik, panèka dâri pan-sanapan orèng musyrik. Karrara, ali-bâli'in pasèra Allah, ali-bâli'in pasèra Allah, ali-bâli'in pasèra Allah. Jhâ' aghâma Nabi Ibrahim nèka hanifan. Raddan karna nolak, raddan karna nolak. Ala za'mil Yahudi, atas panyana'an orèng Yahudi, atas panyana'an orèng Yahudi. Wan Nasara, bân orèng Nasrani, bân orèng Kristen. Ai annahum, samponna Yahud wan Nasara, samponna Yahud wan Nasara, samponna Yahud wan Nasara. An ala dinihi, panèka netteppè atas aghâmana Ibrahim, panèka netteppè atas aghâmana Ibrahim. Dhâddhi ayat para nyamana, ayat ro-noro' aghâma Nabi Ibrahim dengan senang, wa ma kana musyrikin, Nabi Ibrahim nèka ta' musyrik, ca' kasarè li'-bâli' nèka ghânto nèka, karena menolak atas dugaan orang Yahudi dan orang Nasrani bahwa orang Yahudi dan Nasrani ini mengikuti agama Nabi Ibrahim. Tidak benar itu. Yahudi Nasrani panèka tidak ikut agamanya Nabi Ibrahim. Innama ju'ila sabtu, atau ngènga' arè Sabtu yang akan datang panèka, lagghu' mungkin sampèyan bâli nyamana pola sebagian bâdâ acara, bâdâ acara ghi. Bâdâ acara entara hataman pon Bung Aldi ta' ghi. Marè asar ghi. Marè asar. panèka. Insyaallah, adhungè arè Sabto. Arè Sabto panèka termasuk ponapa nyamana arèna orèng Yahudi, bahwa ghâllu nyamana arè Sabto panèka ghâllu nyamana dilarang untuk mencari ikan. Ternyata mangkèn diselewengkan, ènyarè'aghi cara. Polana jhuko' sè bânnya' panèka arè Sabto. Ta' èbâghi bi' Allah Ta'ala nyarè jhuko' neng arè Sabto panèka. Pas kadhina apa? Ternyata èghâbâyyaghi cara. È bâkto bânnya' jhuko' panèka èghâbâyyaghi kolam. Kèng ta' kala', malè ta' nyama malanggar, sè nèka lè. Padâ bhâi, padâ bhâi, ta' ghi? Padâ bhâi. Èkala', laènna arè Sabto. Ghi akhèrra kadhina apa? Karena pelanggaran itulah akhirnya mereka kunu qiradatan khasi'in, jadilah kamu semuanya itu kera monyet. Jadi monyet kera panèka ghâllu nyamana kejadian dari manusia yang melanggar aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, insyaallah yang akan datang. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم إني استودعتك ما قرأته فاردده إلي عند حاجتي إليه بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.